kɛ tham. Jɛn ɛ wiaa mɛ bä ŋa̱r ɛn walɛ mɛ, dakɛ ti nyin ŋuan ti ɛn busy lɔŋ. Kä walɛ mɛ thilɛ news ti ŋuan bä lar, news kɛɛl kä rɔadɛ, bä go̱r wä nɛnɛ bä kuëŋ kɛ attention kɛ intention. Duŋ Nuɔrä. Attention duŋ Nuɔrä. Jiɛn cɛn wa jiɛn ŋäm da Nuɔrä. Wa jiɛn ŋäm Nuɔrä, mɛ Nuɔrä. Mɛ do̱ŋ wä dee gan wä dee lɛr, dee lɛr kä mɛ jiɛ. Mɛ jɔw dee kui̱ yɛn. Ja lar mɛ, piny mɔ mɛ yɛn kɔn la. Yɛn. Mɛ jɔw dee mɛ kui̱ yɛn. Ja lar mɛ. Kä jɔwdɛ mi gɔaa kɛ nyɛl a go̱o̱r kɛ ni jɛ. Mi nani ben ŋäraar, kärɛ jɔw ay kɛ nin bä ŋot ɛ gɔaa. Go̱o̱r wun ɛn ɛn bä lar, bia kueŋ kä attention ni kɔn bɛ ti lot ɛn i̱. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm, muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm. Nɛnɛ, kuthɛ ni yɛ ni ti ti bia liŋ tɔ. Cɛ nɛr yɛn yɛn in kɔn tiakä rɔ bunyä, Thar Pam, cɛ nɛr yɛn kɔn tiakä Panyido, cɛ nɛr yɛn kɔn tiakä Gambɛlɛ, cɛ nɛr yɛn Jadis, cɛ nɛr yɛn kɔn tiakä Pangak, cɛ nɛr yɛn kɔn tiakä Kobɛ, nɛr yɛn kɔn tiakä Maiwut, nɛr yɛn kɔn tiakä Nasir, nɛy ti kɔn tiakä Yot, yɛn nɛy ti kɔn tiakä Guit, yɛn nɛy ti kɔn tiakä Panyijiar, yɛn nɛy ti kɔn tiakä Lar, yɛn nɛy kɔn diaal ti kɔn tiakä Bentiu, rɛy Lap rɛy Bentiu, yɛn nɛy ti kɔn tiakä Dhɔran kä Mayɔm, cɛ nɛy yɛn diaal, kɛ rup kɔn, cɛ nɛy diaal yɛn Nuɔrä diaal, gua̱th nöökun diaal. Cɛ lɛr kä malɛ yɛn diaal, yɛn nɛy tiakä America mɛ, kä Australia, kä Canada, cɛ lɛr kä malɛ gua̱th nöökun diaal cia thi̱n, ji̱ Australia, war, kä ba cäŋ dar kɛ ba wa, cɛ nɛy yɛn diaal, cɛ lɛr kä malɛ gua̱th nöökun diaal cia thi̱n. Wänɛ mɛ, ɛ thaarɛ wä mɛ tekɛ 51, kä kɔ kä Midwest, kua ta̱a̱ thi̱n, cɛ nɛr gua̱th nöökun diaal cia thi̱n, tha̱a̱ŋ gua̱th nɛ cäŋ dar, tha̱a̱ŋ gua̱th nɛ thiaŋ alɔŋ, tha̱a̱ŋ gua̱th nɛ ŋudɛ, kär nɛ la thiaŋ. Cɛ lɛr kä malɛ kɛ Egypt, kä Libya, kä Tunis, kä Algeria, gua̱th diaal cia thi̱n kä Africa. Ji̱ Uganda kä Biala, ji̱ Uganda kä Palabek, ji̱ Uganda kä dhɔr cɔal Arua, ji̱ Kenya kä Kakuma. Cɛ kä malɛ gua̱th nöökun diaal cia thi̱n kä Nairobi. Kɛ nɛnɛ, mɛ bä larɛ, message kä wiaa go̱rɛ jɛ go̱rɛ bia go̱r. Yɛn dhɔl bä biaŋ la nyɔl wi̱i̱ thuɔ̱ɔ̱dɛ kuɛ ŋa̱c jɛ wä ni bä larɛ ŋa̱c cɛ jɛ why I say it kä ŋa̱c jɛ ŋu mi larɛ ni jɛ. Ŋa̱c cɛ bä larɛ ni jɛ bɛ thi̱n. Thil ŋuan a jiök ŋuc thal kɛ kɔɔt ganɛ lɔŋ, kɛ kɔɔt ganɛ cɛ la yɛ lɔŋ, cɛ jiök kɔɔt ganɛ ti kɔn kuɔm kɛ ti kɔn naŋ kɛ kɔɔt nɛ gar mɛ carä. Kɛnɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ca kum kɛ gar mɛ carä, kɛnɛ gaat man la gaat nuɔ̱ɔ̱r kɛ gaat kɛ ti kɔn ca kum kɛ. Nɛ tɔ ci ja̱a̱ŋ ca kɛ kum already ja̱a̱ŋ. Ca kɛ kum already ja̱a̱ŋ, but kua bay nɛ time ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ kua bay nɛ time kɛn. Ca kɛ kum kɛn. But ja̱a̱ŋ kua bay nɛ time kɛn. But ɛ wä kum ŋa̱diɛn. Ɛ jɛn an kan jɛ, a cɛ jɛn ɛ kɛ ram mi gɔaa cɛ mi nyɔk ara ca kɛ kum. Warɛga cɛ jɛ la go̱rɛ jɛ derɛ go̱rɛ derɛ go̱rɛ derɛ go̱rɛ derɛ jɛ kä ŋä kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ duɔ̱ɔ̱p piny. But ŋotdɛ, takɔ kɛ negotiation kɔn jɛ, kä warɛga mɔ, bɛ jiɛŋ ɛ di. Go̱rɛ na lian jɛ kɛ negotiation ɛ duɔ̱ɔ̱p. Cɔl a bolɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ jiɛk jɛ. La wa jiɛk jɛ rup lɔrä mɛ ja̱ri jɛ nɔ. Tɛkɛ negotiation tɛ duɔ̱ɔ̱p la jɔa ni wurɛ. Kä bɛ lɛl di kä mi wa pɛn thin bɛ te di kä safety dɛ kɛ ŋut ŋut dial tɔ. La jala kɛ lat yɛn raan. Bɛ ji̱ kulɛ go̱rɛ wä, bɛ ji̱ kulɛ jakä mi go̱rɛ. Mɔ ɛŋa kɛ tham. Cɛ lɛ ni yɛ secret lɛ, lakin la ni jɛ yɛ kɔn rush kɔn, kɛ ni kɔn ni go̱rɛ wä. They pass to me. My voice, luɔr pɛ yɛ ŋän ka ma piu ŋän go̱rɛ ɔ. Jɛ rɔ yɛ kɛ piu bɛ jɔwdɛ, mi ca lɛ wä jɔwdɛ dɛŋ tɛ piny lɔŋ ɛ thaŋ ganä mi, kɛ nyɛrɛ mi. Ɛn ɛ jɛ rɔ yɛ kɛ piu, jɛ mɔ yɛ kɛ piu, jɛ ca yɛ, gat kɛ nuɔrɛ. Ɛ jɔw dee ca yɛ dɔ̱ŋ bɛ kulɛ. Dɔ̱ŋ bɛ kulɛ tëë kua kɛ kiɛr ni. Cɛ cɛ jɛ tëë di gar. Ŋäni yɛ gɔaa te pɛn jɔw di gar cɛ cɛ. A jɛ nan dee lar yɛ ɛ wunɛ nɛ ɣä mi lɛ rɔɔdɛ. Kä kɔn gan darɛ ca kɛ kum already. But ŋunɛ wunɛ nɛ kanɛ kueth ni kɛ lɛt. Bä kulɛ ben kä news lar yɛ news kä tuɔɔk. Dämandan kä guandan kä leader an nɛ wurun cɔal ɛ Duɔp Lam. Kɛnɛ Gar Michael kɛnɛ kä treatment nɛ rɛy Blue House. Ca wurun cɔal ɛ Duɔp Lam ca muc kɛ waru mɛ ca kun thi̱n ko tɛkɛ critical condition kan bɛ jɛ puɔ̱nydɛ lɔŋ. Mɛ lar kɛ jɛ than a puɔ̱nydɛ cɛ bɛc kulɛm ni wä naar. Nɛy ti kɔn te kɛɛl ɛ kumɛ ca go̱r ba thuɔ̱k ba lar. Duɔ̱ɔ̱p bɛc puɔ̱nydɛ lɔ̱ŋ ba ca no̱ŋ wal. Ɛn walɛ mɛ cɛ buut cɛ lɛ ci waŋdɛ lɛ jɔɔc ɛn walɛ. Ci tetdɛ mi naan in cɛ wä mɛ nuäŋ ɛ muɔcɛ kɛ therapy kɛnɛ ciötdɛ but ŋotdɛ tɛkɛ therapy. Ŋotdɛ lɛ rɛ kɛ dɔ̱tɔ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ŋotdɛ puɔ̱nydɛ bɛcɛ kɛ Gar May kɛɛl ŋotdɛ bɛc puɔ̱nydɛ. Kɛ Gar ti kɔn lo̱kɛ nyuɔ̱thdiɛn ta̱a̱ tekɛ wut in cɔalɛ Mak Diɛwnɛ, ŋotdɛ kan news ti gɔw ni jiök kɛnɛ wä ni kɛnɛ wä kɛnɛ thi̱n kɛnɛ wä nɛnɛ gua̱a̱ ca kɛ yieth thi̱n ɔ bäkɛ go̱r bä. Kɛ wä ca wä kuec kɛ gua̱a̱diɛn bä wä mi go̱rä kɛ kɛ wä bäkɛ nuŋ yio̱w Garɛ kɛnɛ wä ni kɛ wä kɛ ka nuɔrä. Rɛwdɛ min dɛdiɛn mi kualɛ jɔ guandan cɛ mi cɛ lar yɛ guandan kɛ dämandan kɛ leader an ɛ Duɔp Lam puɔ̱nydɛ bɛ jɛ bat, jɛn ɛ kɛ ilajat. Tɛkɛ wali a no̱ŋ jɛ kɛ dɔ̱ŋ bɛ tëë gua̱a̱ puɔ̱nydɛ. But ŋotdɛ puɔ̱nydɛ bɛ jɛ. Nɛy ti kɔn a go̱rɛ wä ni nɛ bia thuɔ̱k bia jɛ ŋa̱c. Go̱rɛ gɔaa cuɔl a no̱ŋ ni ŋä thuɔ̱k mi ci mɔk thuɔ̱k thuɔ̱k jiäk jɛ. Wɛth ti buɔ̱m buɔ̱m ti ŋa̱cɛ. Ŋotdɛ puɔ̱nydɛ bɛ jɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p. Kä nɛ kɛnɛ Gar Michael ŋotdɛ bɛc puɔ̱nykiɛn. Min jiɔni yɛ Garɛ ca kum ka ben kualar cɛ yɛ mi kualɛ go̱rɛ wä nɛnɛ. Ɛ bia go̱rɛ wä nɛnɛ bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi lɛ rɔɔdɛ lo̱ŋ ɣöö I have to prove to you Garɛ ca kɛ kum tëë mi lar kɛn jɛ. Tɛkɛ time mi bay kɛ mi lial kɛ bɛ lar yɛn nɔnɔ kɛ secret ni jɛŋ ti kɛn lar kɛ 3 month. Dala dɛ kɛ ni tuɔɔk bɛ kulɛ ni Garɛ jɛn kɛ mia ben mia bi tuɔɔk ni. Ru wä tuɔɔk bi na kulɛ ŋɛrɛ kɛ mi ca lar den cɛ mi kɔ lar yɛ mi nan ti jaŋ lar dɛ mi cɛ discover mi cɛ wä jɛ. Mi cɛ wä jɛ mi kualɛ jɔni yɛ Garɛ ca kum. Jɛn kɛ duel mia lɛr kɛ kä Blue House ni. Mi cɔalɛ VIP guest. Yɛn a jɛ gɔaa yɛn wärä kä news lar yɛ mɛ. Jɛn kɛ duel mia lɛr kɛ kä Blue House ni. Mi cɔalɛ VIP guest la VIP, gɔaa yɛn kɛ VIP ni thin. Gɔaa mɔ jɛn teth ruac ni mɛ. Jɛn a teth. A cäŋ ba na lɛ pen wä ba wä nɛn kɛn a bat jɛn a teth dhɔr in cɔal Blue House. Ɛ cieŋ mɔ ja teth a maar mɔ ja teth. Cɔal kɛ jɛ VIP house min ba VIP min ba ram mɛ VIP ba yiɛn thin. Ɛ gua̱a̱ nani kualɛ go̱rɛ wä ba nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä wianɛ mɛ jɛn gua̱a̱ ba Gat Macar yiɛn thin as a VIP kɛnɛ tha̱a̱ŋ VIP nä. Gua̱a̱ nani go̱r kɛ wä ba Gat Macar ba wä yiɛn thin kɛnɛ tha̱a̱ŋ ganä tha̱a̱ŋ a duupnä. Ɛ wianɛ mɔ jɛ rial kɛ kɛnɛ kä Blue House. Mä ŋäc Blue House ɛ gɔaa min an tekɛ jɛbɛl. Wä guic cɛ gɔaa. Wä guic ɛ guan pay täth min ta̱th kɛ mi mɔ nieu biɛ nen. Guan ta̱th kɛ mi mɔ nieu ca Thursday ca Thursday ca lɛl. Koŋ lɛr ni yɛ news inside news cɛ lɛ ni yɛ outside news ko nyin kula nɔani wä ba la ni ɛ cɛ ku tuɛmɛ ku yɛn da̱ŋ a ku naŋ luaak ɛ da̱ŋ a yɛn wä ca bi naŋ ku react no nɛn cɛ ku kɛ reaction. Lɛr ni yɛ ma thuɔk mɛ lɛ rɔɔdɛ. Ɛn ɣöö kumɛ puɔ̱nydɛ mɛ mɛɛdɛ kɔn kä mɛɛdɛ yɛn nɛ garɛ kɛ dɔ̱ŋ dɛ kɛ te cuɔ̱ɔ̱ŋ ŋa̱r nan ŋa̱r kɛ nɛ time kuaŋ ku ŋa̱r kɛn ɣöö na kua täth tekɛ täth gua̱a̱r nan ba garɛ kum thi̱n. Tekɛ täth gua̱a̱r nan ba garɛ kum thi̱n. Ba kulɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱nɛ kɛn kɔ cikɛ ruac ja̱a̱ŋ banɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱nɛ ɣöö thi̱ji̱n VIP go̱l thi̱ji̱n nan kua̱r na yɛn kɛ thi̱n kɔ thi̱ji̱n nan jiäkɛ cɛ gua̱a̱r mi dee ram vice president. Kɛ ram mɛ cɛ kɛ chief of staff kɛ ram mɛ ca kum mɛ politician mɛ dee naŋ thi̱n. So tɛkɛ gua̱a̱ mi a ta̱th kɛ kɛn mɛ go̱r kɛ ɣöö ba gar kulɛ wä yiɛn thi̱n. Wiaa nɔmɔ kɛn Thursday. Jɛn news ba bɛ lar yɛ. Wiaa guɛlɛ jɛ ma ji̱ ram mɛ go̱r ɔ biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa kɛn thar jɛ bɛl nan wä guilɛ biɛ wä jɛ ɛn duee cieŋ mɔ ja täth. Ɛn wiaa nɔmɔ ba gar yiɛn thi̱n ja täth rɛy Blue House. Rɛy ɣöö cä Blue House, rɛy ɣöö cä duŋ Blue House inan te kɛ Jebel. Cieŋ mɔ ja täth. Ta̱th kɛ jɛ. Ɛ kɛn Ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ba garä ba kɛ wä yieen thi̱n. Ta̱th kɛ jɛ kɛ ɣöö ba garä ba kɛ wä yieen thi̱n. Ku ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n kulɛ jiök kɛn nɛnɛ garä ci nɛ kɛ yiɛn guäth mɛ gɔaa ca jɔl kɛ tɛth gua̱a̱thdiɛn jɛn nɛn ba nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö cia bi wä nɛnɛ. Riek Machar kɛ garä ca kɛ nä gua̱a̱m ba kɛ ba muc-nɛ kɛ ta̱a̱ mɛ gɔaa ba rialikä. Ɛ la bi ɣöö ɛ thiec in mi cɛ kɛ cieŋ cɛ thiec in cɛ dee lo̱ cɛ rɛ kɛ cieŋ kä ɛ more than cieŋ ca rialikä gɔaa more than cieŋ mi tɛth thi̱n Riek Machar. Kä bɛ tekɛ safety mi gɔaa ba dee thiec in. Jɛ lɛl kɛ kɛn mɛ män duɔ̱p lam ca bi lɛ wec nɛy ti ca kɛ kueŋ guäth mi jiääm ya yiɛn thi̱n ba kɛ yiɛn guäth mi gɔaa mi te ka̱r a bɛ dee gɔaa ɛ tɛkɛ dha̱a̱n in kɔ whether thilɛ dha̱a̱n whether ba na rɛl jiäk kɛ thɔŋ a mem lɛr kɛ ni gua̱a̱r nan in ba gar yiɛn thi̱n liɛŋ jɛ gɔaa yiɛn wärä. It's not a joke. Bia ŋa̱c ni lat jɛ rɛl pa̱ny a dɔŋ a mɔŋ kɛnɛ a dɔŋ a di ca riat tekɛ tɛthdɛ. Ji̱ ram mi gɔaa mi ŋäc ci Jubɛ mi nan kä ŋäc ci Blue House. Mi ci kɔn lɛt kä kumɛ Jubɛ ŋäc ci jɛ Blue House. Cieŋ ta̱th kɛ rɛydɛ ni. Ɛ run bɛ jiön ŋa̱t dɛŋ ciɛ gua̱dɛ. Nɛy ti kɔn in jiäkä kɛ mi nan ti kuën kɛ ŋän ti kuën ŋä mi nan. Thilɛ gua̱a̱th thuɔ̱ɔ̱r kɛn jɛ kɛn kɛ kɛn bä ɛ mi ca thur dee ŋa̱c thur ram mi te kɛ na kɛ dɔ̱ŋ dee kɛ lɛ ni go̱rä garä. But cieŋ ja thi̱n ta̱th kɛ jɛ. A jɛ nan dee lar jɛ nɔnɔ. Mister Akot Atem, I have to delete you and I have to report you because you're abusing me and you're abusing community of Nuer community. I have to put that one, take it to the security here in the United States and put it, and they have to follow with you because what you write down here is abusing and agitation. Let me tell you honestly, because I want to tell you in your eyes, this one is abuse, and I will report you because this thing is abuse and bullying and harassing. The what you write down, period. I'm not going too far. Jɛn dee lar yɛn nɔ kɛnɛ täth ciɛ wur jäŋä mɛ cɛ gɔ̱a̱r. Cɛ wä yɛn wä ruac ni yɛ lɔrä. That's what he said. I have to tell everybody and quote it. His name is Akot Atem Besa, whatever Besa or Biar, sorry, Biar. He say it doesn't not matter where they will be arrested. And what are you guys doing as Nuer now? Nothing, just talking every day. Da kalamu. It's a harassment. So he's telling the community, what are you doing? It's just talking. They will do the action. That means we will do the action. This one is talking. So no problem. I will report you because that's what we're looking for. The harassment, this one should be taken to court too. So because this one is harassing and you try to bully people. So there is no problem. I will deal with you. So just keep it that way. Keep writing. Keep writing. Yeah, keep bullying. I'm not gonna delete you now. Just I want you to keep bullying. Just keep bullying. A jɛ gɔr palä jɛ bɛ report ni walɛ palä jɛ jɛ gɔr. I will deal with him later. I will deal. Bä wä maktab ni walɛ. Gɔr diɛr jɛ. I will deal with him. Even if he's in the United States, he's in Africa, he's in Europe, he's somewhere. I will deal with him later. Don't worry. That's a good thing he write those things. Yeah, we're not waiting for international community, but I deal with you. A jɛn an dee lar yɛ nɔnɔ. Ɛ min tuɔɔk nɔnɔ. A jɛn ni bo̱ dee lar yɛ nɔnɔ mi lɛ rɔɔdɛ. Ya, a jɛn go̱o̱r diɛ lar yɛn nɔmɔ. A jɛn go̱o̱r ben ŋära bap la yio̱w ɣöö puɔ̱n nɛ la cuɔr ci rɔal kɔn cɛ rɛmɛ cɛ nyɔk gɔr kɔn ɛn dhol jäŋ ɛmɔ. Ɛn ɣöö nɛnɛ yɛn rɔal yɛ lɔr yɛn wärä. Thilɛ international community mi bi yɛ luä. Kä thil ram bi yɛ luä. Rɔal yɛ lɔr. Ruacni yɛ lɔr. Mi cia luäk ɛ lap yɛn thil ram bi yɛ luäk, which is that he mean. That's why he bullying us. Jɛn dee lar yɛn nɔnɔ wä nɛnɛ cuɔrɛ diɛɛr kɛ ram mi la gɔr mi gɔr kɛ gɔaa gɔaa ram mi gɔr jɛ mɔ kɛ wä nɛnɛ tɛ gɔaa bɛ naŋ thin. It's not about wä nɛnɛ international community. It's not about mu, tɛ gɔaa bɛ naŋ thin. Mɛ bɛ bɛy dee jɛ. Cuɔrɛ diɛɛr kɛ jɛ. Bɛ bɛy dee jɛ nɛ cɛ gɔrɔ. I will deal with him as me then. Cɛ gunɛ na diaal. That is my show. It's not a General Nuer show, is my show. So I will deal with him as a bully. Wun cuɔrɛ diɛɛr thin. Bɛ diɛɛl kɛ jɛ. Wä nyɛn di go̱o̱r dee lar yɛ kɛ news kɔn baba lar yɛ. Juba, I was in Juba. Even I come now, you will run. I could, even if I come to Juba, you will run. Go ask Mike Mike about me. Go ask Mike Mike about me. Mike Mike now is the one guarding the president. Go ask Mike Mike. Go tell Mike Mike who is Deng Tuang. Take my picture and take my video. Take it to Mike Mike. Mike Mike, the one who now is a VIP protection colonel. Take it to him. Go tell him who is this man. If I come to Juba now, you will run. Even Mike Mike know me. Even Mike Mike tomorrow, he's not gonna be in that position. He will run from Juba. I'm telling you. And go take my, what I say, take it to General, yeah, I just want to lecture him. Take it to the general, the bugula munta police, the IG bita police. Manyuat. Take it to Manyuat. Go tell Manyuat who is Deng Tuang. Go ask Manyuat who is Deng Tuang. And go ask Mike Mike who is Deng Tuang. Just tell my picture. Show my picture, gulom, who is this guy? They will tell you who I am exactly. Don't think about I'm here in the social media. I just try to waste my time in social media. I don't know who I am and I don't know what I'm doing. You're dealing with the wrong person. So I will deal with you. If you inside Juba, I will deal with you. I will deal with you. If you live in Juba, I deal with you inside Juba. Even if you didn't, I deal with you. I will call Mike Mike today. I will tell him about your name and send it to you, send your name and I deal with you in a way, different way. Don't worry. I deal with you. Jɛn dee lar yɛn nɔnɔ wä nɛnɛ, cäŋ bɛ gɔrä kä is agitation. Go̱r nɔ wä nɛnɛ ba kut wä bä ŋiany bɛ ri Jubɛ mɛ ji̱n wut. Kä cu bäk Jubɛ. It doesn't matter. Jɛn dee lar na diaal. Cikɛ nɛy ti kɔn cia yiɛn, kä cikɛ nɛy ti kɔn cia käp. Ɛn raan tɛkɛ cia ni ma ŋäc cɛ cieŋ kɛ jɛ. I'm not a joke person. Cieŋ ram na la joke ni jɛn, ni la lɛ ni joke. Everybody know me in Juba. I'm not a joke person. When I was in Juba, I was the head of the open source intelligence in the Republic of South Sudan. Stupid guy. Mr. Stupid Guy, I was the head of the open source intelligence in the Republic of South Sudan. I'm not a joke person. Go ask them about me and intelligence officers. Go ask them, the high intelligence officers, go ask them about me. They'll tell you who is Deng Tuang. Don't joke. Don't play around. That's all the message that I'm giving you. Mi lar yɛn nuɔrä, ɛn wä tɛkɛ cieŋ mi taskɛ. Lo̱o̱ ni wä cɛ secret diɛn ŋa̱c. Lo̱o̱ ni wä cɛ secret diɛn lar. Lo̱o̱ ni wä cɛ ŋa̱c ni duel taskɛ kä Blue House, cɛ duel mi taskɛ rɛy Blue House mi taskɛ garɛ. Lo̱o̱ ni wä cɛ ŋa̱c. Give me them, give me them. Cɛ bi jany kɛ ruac, cɛ duɔth kɛ 10 minutes, cɛ bi jany kɛ ruac. Bä lar jɛ yɛ ba, bä lar yɛ wä ni garɛ. Ga kum tekɛ täth duel nan. Mi ŋo̱r kɛ ɣöö dee gar dee kä wä kui̱n thi̱n. Jɛn taskɛ kɛn kä Jubɛ kä jɛn tekɛ täthdɛ. Go̱r message mɛ bia share yɛn diaal yɛn kɔla bɔdɛ ɛ thim bi tuɔɔ ɛ kɔrɛ mɛ ba win ɛ kɔrɛ mɛ bɛ tenɛ ɛ kɔrɛ mɛ bɛ tenɛ. Ɛ ruac lɔrä kä kɔn cɛ rɛ mi cɛ lar jaŋ na ruac ni yɛ lɔrä. Ɛ ruac lɔrä kɔn ko kɔn canɛ thuɔ̱k canɛ la go̱rnɛ kɔn nuɔrä. Canɛ thuɔ̱k canɛ jɛ go̱r lar yɛn ji̱ Jubɛ cɛ ruac yɛn ni kɔn tiakä jɔl a bɔdɛ ni ɛ nɛnɛ cɛ tin ni ca wä kɔn thiaŋ mɛn. Duel jɛn task kɛnɛ. Duel in ba garä naŋ thi̱n jɛn a task kɛnɛ rɛy Blue House. Cual kɛ jɛ VIP protection kɛn ca gua̱r in gua̱r kɛ liɛl lial jɛ kɛn. Wiaa guɛlɛ jɛ bia jɛ tɛ täth. It's not a joke. It's not a joke. Mɛ la nɔŋ ni yieen nyuɔth yieen nuɔrɛ mɛ nɔŋ yieen nyuɔth ni a rɛy cɛ mi ca nɔŋ nyuɔth raar. Ca nɔŋ ti kɔn ca wee cɛ yieen thiaŋ, ee cɛ yieen thiaŋ, ee cɛ yieen kɛ la nɔŋ kɛ wee gaarä jɛn ba lɛl nɛ nɛn tädi. La la kiɛ ni ba lɛl jɛn in. I'm not joking. My show is not here for a joke. La̱rä ni jɛ yɛ. Ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Mi lɛl kɛ ja̱a̱ŋ ɛn te ri pany. Cikɛ diɛɛr lat kɔn kɛn yali ca wä wä nakä kɔɔt nakä garä kɛ kɔɔt yɛ ba kä luk yɛ ba kä lony yɛ ba ŋu lɛl cikɛ diɛɛr thin ca kɛ kum already. A thir kiɛ la thin nath ma kui̱ lueth ca kum ŋa lɛl kɛ te duel yɛn. Ku ba wi̱c muɔ̱n kulɛ jiök ko̱m wanɛ bur kuan lɛ ɣä ba kɔ ba wi̱c muɔ̱n jiɛ cakɛ ta̱th VIP, cakɛ ta̱th gua̱a̱m bakɛ tɔ̱w thi̱n. Yɛn ɛn gua̱a̱m bakɛ tɔ̱w thi̱n guɛ yɛn wi̱c muɔ̱n bakɛ luny wi̱c muɔ̱n ɛ kɛn. Guɛ cäŋɛ ba lɛpɛ yɛn bia ŋa̱c. Cäŋɛ ba gar kul yɛn ba gar naŋ thi̱n bia ŋa̱c, bia ŋa̱c jiök dɛŋ ni ci lar ciek nan cɛ la thuɔ̱k. Ko yɛ lar ni yɛ mi ken ɛ tuɔɔk. Mi go̱r bia rɔ prepare kɛ ɣöö te mi bia lɛl, lɛl ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ ŋotdɛ ka garä ka kɛn ɛ naŋ luaak. Kɛ duel ɛmɔ kɛn ɛ tiɛm. Mi te mi go̱r bia lɛl yɛn nuɔ̱ɔ̱rä, ɛ bia lɛl kɛ ɣöö gaatkun ba kɛ ji̱ yimilет, lɛl a duɔ̱ɔ̱rä kä duel ɛmɔ kɛn a tiɛm. There is no joke. Lɛl a jɛ ɛ kä duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn a tiɛm. Kɔn duel mi wa pal tiɛm ɛ bɛ, tiɛm ɛ bɛ, tiɛm ɛ ba nɛn duel ɛ cuɔ̱ŋ ɛ ba yar tiɛm tath jɛ bum ɛn tath jɛ ɛ VIP. Thim ba lɛl ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɔn ɛ politician yan jɛ. Bikɛ wä yar ɣɔn ɛ politician ni. Cakɛ ta̱a̱ ni VIP. Ci nɛ yɛn ni cakɛ yɛn cakɛ ta̱a̱ VIP. Yɛ la guɛyɛ mi dee na, mi dee yɛ wä gɔl run, cuɔ la guɛyɛ ni mi walɛ mi. La guɛyɛ ni mi lar kɛ gua̱n tɛɛr kɛ run. Mi lar kɛ gua̱n tɛɛr kɛ run la guɛyɛ ni, cuɔ la guɛyɛ lar kɛ gua̱n tɛɛr ɛn tɛɛr di mɛ. La guɛyɛ ni ba lɛl gua̱n tɛɛr run, mi kuɛl wä thi̱n. Yɛ la go̱r ni jɛ. Kör la go̱r nɛ mɛ walɛ mɛ, ɛ bia go̱r nɛ nɛ walɛ mɛ, wala jɛ nɛ nɛ walɛ mɛ, cɛ kutu no. Go̱r nɛ bia wä thi̱n, mi ba lɛ lɛ run, bia kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Bia kulɛ rɛ kui̱ lɛ lɛ cɛ dee tuɔɔk ni dee lɛ lɛ run ni. Min dee gat jɛ la jiɔ yɛ, ŋän dee ɛn tɔaŋ kɛ my plan. Cä yɛ go̱r yɛ mɛ dee yɛ ba̱ny next generation. Ɛ ba lɛ bɛ jiɛ kɛn, cä yɛ go̱r. Go̱o̱rä nɛ riɛk dakɔ nɛ ja̱ŋ ɛmɛ bɛ thuɔ̱k puɔ̱ny dakɔ ri̱c ɛmɛ. Yiɛn ɛ kɔ, naŋ ɛ kɔ, lɛɛl ɛŋu bakɔ thup ba bɛ jiɛk garkɔ thuɔ̱k bi garkɔ bɛ nyuur mɔrta̱a̱n ba lär jiɛk kɛn. Bikɛ te gua̱th ti kɔ nyuur kɛ thi̱n, bikɛ te duel wal ti nyuur kɛ thi̱n, bikɛ te duel ni dam män, ti män thi̱n, bikɛ te kɛ ca̱r jäl kɛ kɛ, bikɛ te ciëën ɛ kiɛn, bikɛ te mɔn ɛ kiɛn. Ɛ jɛn my goal. Ɛn raan mi bɛ la̱t ɛ jɛ raandä. Raan mi cuŋ kɛ kɛl la ni wun la̱t kɛ den tuaŋ ban la̱t ni jɛ cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛl ban la̱t kɔn ni ji̱. Par ruac ti ji̱n diaal i̱ ca wee ba lɛ ca guɛy ɛ ŋotdɛ tɔ̱ kɛ ŋu ruac ti diaal kɛ ruac lɔrä. Jɛ lät kɔn kɛ ruac ti ŋɔ international thok mi ɣɔr international mi ɣɔr yɛn gar jɛ ni international. Ku kɔ la nhɔk ruac baŋ mëë ca kɛ yɛn ŋa̱r ja̱a̱n ni international. International community cɛ bi nhɔk ca mi lɛl ja̱a̱n ni international community mëë ruac kɛ kɔn. Kui̱ jɛ America mɛ, kui̱ jɛ ni UN yɛn ŋa na yɛn, kui̱ jɛ ŋa̱r te kä mi dee, kui̱ jɛ ŋa̱r ya thaŋ, ba thaŋ kiɛn, kui̱ jɛ na kä sijin kä Blue House, kä tɛmɛ lar kɛ kɛn. International ji̱n mi bumi. Buɔ̱mɛ ji̱ international mi bumi, ba ku nɛn international mi bumi. White Army mëë cɛ lɛl kä Nasir ca gɔ̱r kä New Deal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A cäŋ wänä ji̱n kä Google jiöm yalä White Army. Ko̱ cɛ rɔ nyuɔ̱th ɛ White Army. Ɛ wänä ji̱n kä Google lɔr nɛnɛ. Ɛ Google buk ni White Army bɛ nyuɔ̱n ji̱ White Army South Sudan. Bɛ nyuɔ̱n nyuɔ̱n Nasir. Palɛ tëë walkä nɛn ti cɔti mi bi White Army. Nyuɔ̱n ni ji̱ wunɛ nɛ, nyuɔ̱n ni ji̱ White Army. Bɛ nyuɔ̱n Nasir. Bɛ kɛ nuɔ̱ŋ ruacnɛ kiɛ nɛn ti ruac kɛ kui̱ White Army. Mänɛ kɛn gaa rɛt na ma kui̱ luɛth nɛ, mänɛ kɛn na thuɔl nɛŋ ni bɛ kɛ nuŋ ji̱. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ca nyuɔth kɛn White Army dhɔl Nasir kɛn dhɔl Pangak kɛ dhɔl Bentiu kɛ dhɔl Lɔk kä ca nyuɔth kɛn ɣöö nɛnɛ ɛ kɔn wunɛ ca nyuɔth wi̱c muɔ̱n ca ŋa̱c wi̱c muɔ̱n. Wi̱c muɔ̱n cɛ ŋäc kɛ ɣöö nɛnɛ galɛ wi̱c tɔ̱ kɛ hotel. Ŋa mɛ ŋäc ŋa ti kɛ hotel. Mɔ ɛŋa kɛ tham. Ɛŋa ni ŋäc ti kɛ hotel. Ɛŋa mɛ ŋäc jɛ ti tɔŋ jɛ rɛy thol biɛl ɛ gɛr yɛn kɔn kuɛ̈ŋ la moc kɛ tham kɛ rat yɛn nɛ social media dɔŋ kui̱ ŋä dhatu. This is how this world is acting kɛ ram mi bum. World luth ram bum. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n nhɔn ram bum. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n nhɔn wurun bum. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca lat ni nyi ram mɛ nyuɔ̱n lat ni nyi ram bum. Mi ci surrender, ci surrender, kalas, ca kap bɛ ru nyuɔ̱n nɔŋ. Cuɔnɛ muc nhɔr bi lem ca wee, ey, mëë dan dee ku lɛl nɛnɛ, ey, mëë dan dee cuŋ nɛnɛ, ey, mëë dan dee ku lɛl nɛnɛ, ey, mëë dan lɛl nɛnɛ ŋak, ey, mëë dan ca lɛl koc nɛn ji̱n bi wä thi̱n run, nɛ ji̱ ram mi go̱l leadership run ba ji̱ kueŋ thi̱n. Nɛ ji̱ ram mi go̱l leadership ji̱n gan wär, ji̱n gan wär mi go̱l leadership mɔ ji̱n ta̱a̱ kɛ movement ɔ, ba wä nyɔk kueŋ thi̱n run. Nɛ dee tuaŋ mi ruacɛ mi wee kään cɛ bum mi gɔaa cɛ rial kɛ ŋuan cɛ ŋuan cɛ kɛ ŋi̱i̱c gɔaa kɛ ruac cɛ ŋi̱i̱c psychological cɛ ŋuan cɛ kɛ mat gɔaa run dee tuaŋ ba kueŋ wee nan. Ca täth jɛn ta̱th kɛn already ɛ gua̱a̱n ba täth bi na diaal wä thi̱n. Nɛy ti kɔn ca lo̱k kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Ɛn ram mi lo̱k kɛ ja̱a̱ŋ ba täth ba kueŋ wuni. Ca täth ka tɔ kä rɔ̱diɛn. Cuɔrɛ wä ta̱th kɛ jɛ garɛ wä ta̱th kɛ jɛ na Riek Machar, ta̱th kɛ jɛ na, ta̱th kɛ jɛ na Riek Machar, ta̱th kɛ jɛ na Puɔt Kaŋnɛ, ta̱th kɛ jɛ na thɛ wurɛ mi cɔal ŋanɛ. Cɛ jɛn ta̱th kɛ jɛ ji̱n nɛ ji̱n ram ɔ ji̱n ɛ ŋɛn ŋuɛt rɔ. I'm a strong, I'm ŋuɛt gɔ̱rɛ, I'm a educate bi wä wä di thi̱n. Bi wä ni thi̱n. Ciɛ ta̱a̱dɛ kɛ ta̱a̱ muɔ̱ɔ̱n. Ciɛ ta̱a̱dɛ kɛ ta̱a̱ liɛth. Ci dee mɛr wee ŋän, ŋän kɔ ŋän ŋuɛt. Kɔ ta̱a̱ kɛ lɛr mi gɔaa, ta̱a̱ kɛ nhiam mi gɔaa, ta̱a̱ mi̱em ni nyin ŋuan, ta̱a̱ kɛ ŋu, ta̱a̱ kɛ lɛy ti gɔw. Ta̱a̱, ca dee mɛ li̱w, bɛ li̱w la dhim wi̱nɛ li̱th, wi̱nɛ kɔ. Kɔa bi wä thi̱n ba tëë ji̱ bi wä rɛydɛ. Nhɔk wä yɛ kɛ lo̱w jɛ. Ɛ kɔa wi̱nɛ rɛydɛ ɛ kɔa. Ɛ ji̱n ŋuɛt, ɛ ji̱n nyal, ɛ ji̱n ŋu, ci dap, ɛ ji̱n wut, bum i̱ tet, ka bi ji̱m ruac ɛ ti kä ji̱m ni ciaŋ 24/7, lɛɛl iŋu, lɛɛl iŋu, ŋot ɛ wi̱nɛ kɔ Mɛthirɛ gua̱a̱ wi̱nɛ thirɛ jɛn kɔ a jɛ lia̱a̱. Thilɛ ti ciɛ gɔl. Ciɛ gɔl ɛ lia̱a̱. Li̱w kɛ mac, li̱w kɛ pi̱w, li̱w rɛ yiër, li̱w rɛ te yiër, ciɛ gɔl ɛ lia̱a̱. Yuɔr diɛɛr jɛ ŋa̱r ɛmɔ gɔ̱rä cɛ luɔ̱c jɛ nɛ wän yuɔr diɛɛr jɛ. So min dee lar yɛ ɛ wä lia̱a̱ ɛ kɛl. Mi luth ni ca i̱ yɔr ɛ yɔr bi ku waŋ ɛ ca i̱ kɛ ɛ lɛl dan ɛ ja̱ŋ ɛ. The same ŋut ɛ ba i̱ wä nɛ run kɛ muɔl mä ka i̱ nɛ wä nɛ ba i̱ nɛ ku thɔŋ mi. Mä ka i̱ nɛ rɛ ji̱ ba i̱ wä nɛ du ba i̱ wä nɛ du numli mä ka i̱ nɛ du ba i̱ nɛ du Makal mä ka i̱ nɛ du Makal ba i̱ wä nɛ du Parŋa mä ka i̱ du Parŋa ba i̱ nɛ kä du Bintiɛw. Ŋut ɛ ba i̱ nɛ ka i̱ nɛ kɛ du ba i̱ nɛ rɛ Bintiɛw. Kɛ ŋut ɛ ba i̱ nɛ. Lia̱a̱ ŋot ɛ wi̱thin. Lia̱a̱ mɛ dual kɛ yɛn ŋuɛ̈ni mɛ ta̱a̱ duel gɔ̱rɛ ŋän kiric bä thuɔ̱k walɛ kä university bi thuɔ̱k university ŋot ɛ bi lɛ li̱w cieŋ thuɔ̱k university bi li̱w. A cieŋ kir thuɔ̱k university bi li̱w. Kulɛ ŋuan lia̱a̱ mɛ ga̱a̱ li̱w kɛ ga̱a̱ŋ i̱ muɔɔr kɛn guur. Kulɛ ŋuan lia̱a̱ mɛ ga̱a̱ŋ i̱ muɔɔr kɛn guur ga̱a̱ŋ i̱ nyi muɔɔr ga̱a̱ŋ i̱ pinydo. A jɛ lia̱a̱ gɔaa ni jɛn muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm. Lia̱a̱ mɛ ga̱a̱ŋ i̱ wur mi di̱i̱t mi cɛ kɛ Riek Machar ga̱a̱ŋ i̱ wur mi di̱i̱t mi cɛ kɛ wur in cɔalɛ Gatwec Lam Puɔc. A jɛ lia̱a̱ in gɔaa ni jɛn. Kɛ ɣöö bi li̱w kɛ ɣöö ci ram mi di̱i̱t ciɛ gaŋ. Ciɛ lia̱a̱ kɛ ɣöö ca wee ca wee ji̱ ti mi̱th kɛ yup li̱w yi̱ rɔ ku bɛy kä yi̱ ci̱n ku bɛy kä yi̱ jɔk ku bɛy kä yi̱ ŋu bɛy yi̱ nyäär ru bɛy yi̱ wi̱c bɛy yi̱ nyin ku bɛy ciɛ nyɛ lia̱a̱ nani min ji̱ wee dee li̱w kɛ ji̱ lia̱a̱ wurtä li̱w wi̱i̱ wur kɛ ɣöö lɛ rit difa. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm. Li̱w wi̱i̱ kɛ ɣöö lɛ difa. Kä ji̱n ciek puɔ̱nydu. Dap kɛ ŋa̱t kɔ ba i̱ gaŋ kɛn kä ba wee gaŋ ci dap ni kɛ ɣöö bikɛ thuɔ̱k kä university kɛ la bi ɣöö jal wi̱c car ni ɣöö ci dap ni kɛ ni dap kɛ kɔ ba diɛl lɛ kä kä ba wee lɛ kä kɛn. A cäŋ bä wä la diktor dap jɛ kɔ bä la diktor mi wee lɛ kä bi na moc ilac ni ci dap ni jɛ la diktor mi dap bi ga̱r i̱ duel mi diktor i̱ duel bi ga̱r i̱ duel, no, it's not. Dap jɛ däpi jɛ wec. Ɛ ciek mi ci dap däpi gat wec kä wur bi dap däpi gat wec ci cäŋ nɛn ti kä America mɛ gat däpi jɛ America mɛ. Gat däpi jɛ America mɛ mi ti kä America mɛ ji̱n gat däpi tekɛ America mɛ. Ɛ kɛ wä nɛn ɛ jɛn ɛ America mɛ ɛ tɛkɛ America mɛ cɛ safe barkɛ ka nɛr ɛ America mɛ. Na gat ram mi ca rɛ America mɛ na gat dan ɛ cɔl ɛ George. Barkɛ jɛ mɛ so ca kam kulɛ barkɛ New York kä gaat ca kam kulɛ nä kä gaat ni car. Nakɛ jɛ everywhere. Ɛn raan kä yɛ mɛ kayi kayi dɔŋ nɛnɛ ɛn liaa mɛ tekɛ waya mɛ wala waya mɛ la parɔ liaa rɔrɔ riŋ a ko̱r ca ko̱r rɛ kɛn riŋ a ko̱r ɛ kac kä ji̱. Waya mɛ kuɛ depend ni man kɛn guan. Ɛ waya mɛ nɛ dee kɛ ŋi̱i̱c tam la ŋi̱i̱c kɛ tɛr am ŋi̱i̱c kɛ ko̱r. Ko̱r tɛr am ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Cäŋ ca ŋi̱i̱c rɛ pany dee kɛ ŋi̱i̱c dee kɛ moc mɛy bi kɛ ŋi̱i̱c ŋarä. Cäŋ ca ku jiök ku ŋi̱i̱c. Ɛn ŋarä ca ku jiök ku ŋi̱i̱c. Mi thil lɔ jiɛn ko̱r ci dee ŋi̱i̱c na. Di̱t kɛ ŋi̱i̱c di̱t kɛ muc na mäc cɛ mi la bar ja̱a̱ŋ rɔ ba mäc ba̱ny piny. Nɛ ja̱a̱ŋ mi ci ko̱r la yɛk ja̱a̱ŋ mac bä rɔ bar. Mi la ka̱p kɛ kɛn dhɔl ma däbabä ni. Däbabä la ka̱p jɛ kɛn dhɔl. Kä ram kä däbabä cɛ la li̱wɛ. Ca ŋi̱i̱c kɔ käp däbabä. No, ɛ lɔcɛ. Ka ŋi̱i̱c kɔ käp däbabä, ca lɔcɛ, buɔ̱m lɔaacdɛ bɛ däbabä käp. Kä buɔ̱m lɔaacdɛ bɛ ram mi tekɛ PKM bɛ jiök kä tekɛ lany. Kä buɔ̱m lɔaacdɛ bɛ ram mi tekɛ RPG bɛ jiök kɔ buɔ̱m lɔaac. Ko̱r ɛ lɔc. Ko̱r mi ci lar bi nyieny kɛ raan lɔcdu lar ji̱n bi nyieny kɛ raan ko̱r. Ko̱r ciɛ wee ca wee ciɛ design ca yi ŋi̱eec ca yi jiön ni dee tɔ̱ɔ̱c ni taarä tɔ̱ɔ̱c ni bupä. Tɛk wuk kini bi yɔn ni mac mac mi ti mi a ba rɔ Uganda ni Uganda ca ŋi̱i̱c ca kɛ ŋi̱i̱c ka Uganda ka ŋi̱eec. Lar ni kɔla buɔt kɛ waya mi ka ŋi̱i̱c ka yɛn ni ko̱r ca ŋi̱i̱c kɛ raan. Ko̱r ca ŋi̱i̱c kɛ raan. Ko̱r dieth jɛ ji̱. Lɔc ko̱r dieth jɛ ji̱. Cɛ mi dirɛ cɛ mi ŋi̱i̱c kɛ raan. Raan ci la bä wänɛ ɛ ŋa̱nɛ ka kɛ ŋi̱eec ɛ ŋa̱nɛ ka ŋi̱eec. Thuɔ̱k mi a li ŋi̱i̱c ko̱r ko̱r ɛ ko̱r. Ɛŋa mi kɔn wä bia piɛm ɛn jɛ ni ciök bä malaka mɛ kä ɛ ba bi piɛm kɔn ɛŋu ba ŋɔ jɔl ɛ ŋi̱i̱c kɛ malaka mɛ kɔn piɛm kɛ ɛŋa kɔ ga yaw ɛŋa. Ɛŋa? Ɛŋa kɛ yɛ mi ci kɔ mi ya wä jɔl kɛ ŋi̱i̱c kɛ wä jɔl ŋi̱i̱c kɛ malaka mɛ wä jɔl ŋi̱i̱c malaka mɛ bä kɔl bä piɛm kɛ raan. Raan mi cɛ go̱r bia nyiɛn jɛ piɛm yɛn jɛ bi lɛckun diaal bi lɛckun tieth dɔ̱ malaka mɛ karɛ wä thi̱n. Di gua̱n malaka mɛ kä joc. Di ram mi ci wä guäth malaka mɛ kä diri yɛ joc ni kɛ malaka mɛ dɛ. Ɛ ca ŋi̱i̱c kɛ box diri yɛ joc ni kɛ box dɛ kä ka i̱ ŋi̱eec. Koth lɔcdu ko̱r koth lɔcdu ŋɛ̈nyɛ. Ɛ na ci la bä wunɛ ka ba kɛ jɔl kɛ ŋi̱i̱c ba ŋa jɔl kɛ ŋi̱i̱c ɛ ba kɛ jɔl kɛ ŋi̱i̱c ɛ kɛ bä kɛ mumɛ nɛ kɔ ba kɛ bä ŋi̱eec. Ko̱r tɛ ko̱r mi ŋi̱eec kɛ raan. Tɛ ko̱r la ŋi̱eec kɛ raan. Ɛn ɣöö nɔnɔ nɛɛni jɛ cu wä thi̱n te jɛ ŋi̱i̱c kɛ ji̱. Nɛ ko̱r la ŋi̱i̱c ji̱ ba jiɔ ko̱r jɛ nɔn ca nɛ ŋi̱i̱c liŋ li̱th nä pɛl a jiɔk nä yɛ ca ŋi̱i̱c nä ji̱ kɛ ɣöö nɛ kɛ ko̱r ŋi̱i̱c kɛ ji̱ kɛ ɣöö nɛ bi wuc wä cɛ kɛ lo̱o̱ di dathi. Cɛ thuɔ̱k. Dɔ̱rɛ kin bi kɔn la lap ji̱n ŋi̱i̱c kɛ ni ji̱ kɛ bi puɔ̱ny ni buɔ̱m bi puɔ̱ny ni buɔ̱m bi mac luɔ̱ŋ kɛ kapɛ bi set up ni ŋa̱c bi push up ni ŋa̱c bi ŋulɛl. Ɛn duɔ̱c ma yɛ mɔ yɛn kɛ a jiɔ duɔ̱c ni dee yɛ duɔ̱c kui̱ mi a jiɔ duɔ̱c mi kɛ dual. Lakin buŋ lɔcdu yɛ duɔ̱c ni guic a jiɔ duɔ̱c ni thi̱n. Ko̱r ɛ lɔc. Ko̱r cɛ wee ca wee nɛnɛ ka la i̱ ŋi̱eec. Mi a yɔt dɛ ŋa̱c ɛ mac kalas i̱ thuɔ̱k ca i̱ ŋi̱eec. Ko̱ yɔt dɛ yiëë ŋa̱c. Na ci la bi rɔ wala bakɛ jɛ lɛ ŋi̱i̱c ɛ bakɛ jɛ lɛ naŋ mëëdan ɛ mëëdan ŋa̱diɛn. Mëëdan te wuni. Mëëdan a wana kɛ ri thi̱n to̱ŋ. Mi dee lar yɛn wärä diaal. Ɛ mɔmɔ lɛ rɔɔdɛ mɔ kɛ duŋ gaat ni mɔ lar yɛ mɛ. Go̱o̱r ni buɔ̱m lɔaac. Cɛ go̱o̱r ni wee ca i̱ ŋi̱i̱c kä cɛ go̱o̱r ni movement ni go̱o̱r ni kɔn nuɔrä. Nɛnɛ cɛ go̱o̱r kɛ movement. Nɛnɛ go̱o̱r ni nuɔrä gaat nuɔrä ti yan kɛ tɔ gaat nuɔrä ti ba yiɛn tɔ gaat nuɔrä ti a yiɛn tɔ gaat nuɔrä. Go̱o̱r ni buɔ̱m lɔaac. Cɛ go̱o̱r ni ruac kɛ lɛp. Kä cɛ go̱o̱r ni rual. Go̱o̱r ni rɛy ti bum lo̱ckiɛn ti ba lat kɛn cɛ rɛ kɛ pekɛ. Muɛŋɛ kɛ thɔm go̱o̱r ni ba lat kɛn. La nɛn ka ri rual kɔn cikɛ nyieny. Kɛ 16 country nyin ti cual Arab. Cukɛ nyieny kɛ Arab world tɔ 16 in ka ri rual kɔn kä cuɔkɛ juɔy kɛn. Kä population in ka rual in kɛ population. Ɛ Egypt. Ɛn gat Israel pa̱nykiɛn ni population ni mi la kɛ ŋuan. Leny kɛ ŋuan ɛ ji̱ Egypt kärɔadɛ. Palɛ Syria, palɛ Lebanon, palɛ Iraq, palɛ ni. Rɔ diaal palɛ kɛ. Ni puɔ̱nydɛ ɛn Masir puɔ̱nydɛ. Leny kuɛ ɛn gat Israel kuɛ kɛ dɔbulu. Kɛ population. Ɛn Egypt puɔ̱nydɛ la Masir. Kuɛ gat Israel mi nyieny na kuɛ kɛ dɔbulu kɛ population. Ca Jazair dee lar, ca Maghreb dee lar, ca Sudan ɛ ci rɔ mathin dee lar, ca mi ca 16 country, 16 country in Arab world, mɛnɛ Yemen. Cuɛ kɛ juɔc Israel. Kual dɔbulu kä di. Ka lɔc kɛ lɔc ɛ par kɛ wä bä nyieny na. Wee lɔ par mundä ca i̱ bi thop mundä ya bi naŋ. Ca gua̱a̱r bi ya kɛn maarä kɛn ka di Israel ti kɔn tɛɛr kɛ ko̱r. Ko̱r wi̱i̱ te ni̱n bä kɛl kɛ rɔ̱diɛn bä rɔ̱diɛn yɛ thuɔ̱ŋ ko̱r. Dee kulɛ ko̱r mi tuɔɔk nɛkɛ 2013 mi mɛn cäŋ walɛ mi dee kɔn dee kɔn dee kɔn löön ni jɛ. Cɛ dee wä thi̱n baŋ ji̱ wä bär, cɛ liŋ a ŋa bär thiaŋ, ya gar ŋo̱ŋ ŋo̱ ko̱na, ya ŋo̱ŋ ŋo̱ ko̱ bär, te mɛ nɛnɛ. It's not. Wanɛ thi̱n. Garɛ cakɛ ta̱a̱ gua̱a̱ kä wianɛ mɔ kɛ ŋäc däŋ Dɛŋ kɛ kɔn ɛ White Army ci nɛ bi nhök ɣöö ɛn wianɛ mɔ a bɛ tiɛm. Bakɔ ri kɔn South Sudan ɛ kɛn ɛ tiɛm wianɛ mɔ. Mark my word. Mark my word. Next plan. Next plan ta White Army. Biɛ dɔl jiök. Tiakɛ plan ni kun, but next plan kä kɔ biɛ dɔl jiök. Palɛ wä ya mɛ thorɛ Jubɛ, ɛ ya wä Jubɛ bɛ jal thilɛ ma jɛ Paul Nɛŋ, ram wa jɛ jɛl kɛ mac kɛ wa jɛl ca tur ba yiɛn kɛ ŋu muc ni ŋan threat. Kɔn White Army an ɛ threat. Kɔn White Army nuɔrä cakɔ threat raan. Luth ni Kuoth kärɔadɛ. Kɔn White Army nuɔrä luth kɔn ni Kuoth kärɔadɛ cakɔ raan luth. Cäŋ te yarä kut kɔn ben nhial inɛ kɛ luth. In dee ba wä ni kula käm ni kɛ inɛ kɛ luth. Luth ni Kuoth kärɔadɛ. Jɛn dee lar yɛn nɔ. Lar ni jɛ yɛ wä cuɔrɛ la bon ni ciaŋ in luk ca kam kuɛ mɛni luk ca kam kuɛ luk mi muɔc kɛ ja ji̱ luk ji̱ nam bi let. Luk gan ni mi la kap kɛnɛ jɛ nhiam, kap jɛ nhiam ko tekɛ teth. Ci dhɔr nan in tekɛ Blue House ko mɛ kɛr kɛ jɛ ka lar ŋä, lakin te pany mi bi nhial ca ci ram kɛlɛ bi noŋ ni ŋä. Kä cɛ takädu kɛn diaal ni ruac kɛ ŋä ya takädu kɛn ɣöö duel jɛn tath kɛnɛ kä Blue House. Duel nan in ba gar kulɛ wä naŋ thin ɣöö duel kä na thuɔ ba kul nyuɔth wi̱c muɔ̱ɔ̱n in nɛ thiec in duŋ VIP. Jɛn la̱r kɛ kɛn ja̱a̱ŋ thil dɛ diɛn gar ya kum. Ŋun naŋ diɛn thiec in. That's it. Te gua̱n nan ba kä naŋ thin. Jɛn nan diɛ lar yɛn. Ba bi lar yɛ wä garä. Cɛŋ ruac kɔn. Can bi bi kakä ni kum. Ba kä, ca kä päl. Ci lɔ yɛ ruac yɛ gɔaa. Buy time. Ci lɔ yɛ ruac yɛ gɔaa. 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 Ta kɔ gar ma yi riɛk de kɔn tuɔm yɛ kɛ riɛk mɔ. Garä mɔ, kä Mɛrkɛ mɛ wänɛ. Cɛ ciötdɛ bi lar lakin, jɛn cɛ nyal. Cɛ nyam mi tɔt mi ci mɔ rijɛ. Cɛ tɔy kɛ jɛ. Mëë tɔ̱ kɛ nyam tɔt mi mɔ rijɛ. Cuɔyɛ luɛ. Ŋän dee tɔ̱ ruacɛ yɛmɛ. Life history ruacɛ yɛmɛ, history mi ci tuɔɔ. Cä luɛ jɛ garɛ, ci nyal ruet, mɛ mɔ nyal English, kä cɛ rij, ma ba yɛn. Dee caŋ dee mär yɛn. Cär nɛ mɛ gak kɛ na. Caŋ dee mär yɛn. Ɛn ca dee mär yɛn ma nyam mëëdan ɛ girlfriend, ɛ lumdä mëëdan cɛ yɛ wä riɛŋ ɛ lumdu. Mi ci run ku cikɛ pɛn kä run da̱ŋ wäl, kä run 20, kä ŋu run kɛ wäl bädäk, kɛ wäl bäkɛl. Kä dee mär yɛn. Ma ŋän gɔ̱a̱r cɛ gɔ̱a̱r America mi ta̱a̱ kä high school. A jiök ŋän wä dɔlɛ. Idan ta̱a̱ kä college cɛ jiök wä rɛ, tɛ diaal wä rɛ. Ŋän kuakɛ witness, ŋän luɔyɛ thok. Cɛ thut in wä la wa loc kä court. Ŋän nɛɛnɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ la tuɔɔk, la wa kɛ wä guic gi̱th tɔ̱ la tuɔɔk ɛ gar maar. Ji̱n ba yiɛn. Ji̱n kɛ ɣöö ba yiɛn wä, yiɛn ba yiɛn ji̱ for long term wä, bɛ ji̱ destroy. Ji̱n wä tɛm ti kɛ wä Africa. Kamɛ ka̱a̱c ni kumɛ, kamɛ ki̱ni wä luɔk ba kuäär Africa. Mi la, mi kua la tahari mi kuäär Africa. Ganun mɛ wä ca gɔ̱a̱r ram mi wä jɛ wä lɛl wä ba kum from 25 to 15. Mi wa i̱ päläkä ba i̱ muc kɛ 15. Ca i̱ päläkä. Mi ka i̱ päläkä ba i̱ kum kɛ 25. Cɛ jiök nɔnɔ, ɛmɛ bi tuɔɔk nɔnɔ. Bɛ tuɔɔk. Ba i̱ kum. Wa wër ca dee mɛr kuɔm, wër ruacni mɛ, wër ruacni ku yɛn wër ma yɛn ca iliŋ ɛn ganun mɛr kämɛ cɛ jiök. Dhol cäŋ ëëdan cuɔ naŋ kä mahakam min jöl. Wä jiök lunyni cäŋ. Ca jiök ca DNA ya ca ka̱n kä jɛ. Ca ti̱i̱dɛ ka̱n, ca ti̱i̱ nyal ka̱n, ca mi nan yɛ ruëëni nyal ya wä nyɔk kän DNA ya lɛl. Ca jiɛ nyal ruëë kɛ jɛn. Ca jiök ku luny cäŋ. Dhol mëë wɛ wä luny jɔw kä mahakam min diɔ̱k yɛn. Yɛrɛ mɔ ya kär fitɛ. Wä yɔ̱ɔ̱n ca kuɛ jɛ 15 years in prison. 15 years in prison. Cɛ kɛ thuk 15 years yɛ bä raar. 15 years in prison. Yɛ bɛ jiɛn gat ɛ ruën ya yɛ te 15. Cuɛ jiɛn gat ruën ya yɛ te 15. Mɛ a nyin wä bä rɔ mun jɛ wä bɛ guic. Ciɛ jiök a ruac lar ji̱ ŋän yɛ la kac. Ciɛ kuɔl wi̱i̱ biŋ wee ni. Ku ruac jɛ nhiam nath, ciɛ jiök kä ruac lan kɔn ji̱ nhiam nath. Tɛɛdi. Wee ni jɛ loc ni merkɛ. Ma ciɛ walɛ mɛ cɛ ran jiök ŋak ɛn ni. Bɛ yɛ duŋ gal ma ŋuɛl yɛ ran kulɛ jiök ma dirɛ mɔ. Jɛl mɛ yɛ ɣɔɔdɛ kɔ liŋ cɛ ɣɔɔdɛ mar nhial ni pɛn kuɔl. Ala buɔc cuɔr ɛ wal kɛ gat jɛ kuarɛ ti ko jɛn cɛ wak dɛ kɔ liŋ kuc kɔ wa Makal. La liŋ ɛ buɔc cuɔr ɛ jɛ tɔy tɔy buɔc cuɔr ɛ wal a wak ni di lɔŋ kä Makal. Cɛ gat jiök wurɛ jiath ɛmɔ jäl kɛ gat ɛmɔ wurɛ yɛ mac dɛ kɔ cɛ wa dɛ kɔ liŋ wurɛ. Cɛ wa dɛ mar nhial ni pɛn Kuɔth wurɛ ji̱n mi wä thi̱n walɛ. Ca bi ca lär ji̱. Cu gat rɛɛ rɛ̈ɛ̈n ni thi̱n kɔ yɛ ruac liŋ. Mëë wa yɔr ɛ mac ɛ tɔ̱y. Cuɛ gat duc cuɛ put i̱ juɔl yɛ gat i̱ jiɔ ŋɔth cia na la lueŋ cia luk la liɛŋ mɛ kulɛ put ni bi jual mɛ kä kärɛ ji̱ na kuɛl te di kɛ ji̱ tɛr pɛm cia luk la liɛŋ mɛ jiɔ yɛ nuɔr guaar bi deri wi̱cɛ ni. Mac ɛ mɔ cɛ wakdɛ nɔnɔ yɛ wakdɛ kɔl liŋ yɛ wakdɛ mar nhial ni pɛn Kuɔth mɛ yi kulɛ put ni di ni nhial. Wurɛ jɛ lar ji̱ mɛ ci rar mɛ la duɔr am mi duɔr yɛ kɔn ni la liŋɛ. Jɛn ɛ kual lar yɛ mɛ kɔn. Rualä kɔn. Rualä kɔn. Garä. Cakɛ kum. Rualä guɛy nɛ baŋ lɔrä. Mi canɛ jɛ tɛr nɛnɛ. Garä banɛ gat guɛy luaak wäkɛ luaak. Muɛŋɛ kɛ thäm. Mi canɛ tɛr nɛnɛ. Garä banɛ guɛy rɛ kɛ luaak wäkɛ luaak nɛ gat nuɔ̱t kɔn. Kualɛ bi la too late. Canɛ tɛr tɛ pa̱ny garä banɛ guɛy rɛ kɛ luaak. Thank you and God bless you. Bia but mal kä bia niɛn mal gua̱th ni tiath.